E' lo sole magnificu, E' lo giorno mi scrulla e li so capei d'insuloculi, Meloque anco de' beltude allo vinire di buio nembula, Cotodo lo cor me friccica ed e' ignoto me apprende, Or quasi vene dannare allo corco, E' lo parvo fienile onde lo capo fere avvezzo alla sonnolanza, E' lo membro in essa ristorare e beneficiare, E' quando torna rio ragion veduta de' novo al beggio, Potria be' oire per gli campi a granagli seminare, E' lo signore ringraziare di manna e de' spirito, Accusi seria, on e' uno, ricco e prezioso a bere.